Le naneo lena le moruti wa hao ya o mo ratang haholo moruti lefu wa maine. Ka jeno motho motle ke letsatsi le ikgethang, letsatsi la bomme. Homme e mong le mong lefatshe ka bophara modimo ke eo. Homme mong le mong lefatshe ka bophara ha ebe tsatsi le tletseng thabo mmoho le monyaka. Khotso momamedi ya ratehang, dumela momamedi ya ratwang ke modimo. Khotso ngwana mme ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo. Ke tlo fa taba e nngwe mo nkileng ka feta teng ka mane ka Lebanon. Ha ke ne ke fihla boemafofane bono bo bogolo mono ba Hariri, itse ke theoa motho motle ke kena mane ke tsamaya ka hare ho Beirut, ho na le ntho e kileng ka kopana le yona. Momamedi ko tshwantsha wena mme le sefate seo kileng ka se bona Lebanone, sefate sa Kedare. Ko tshwantsha le sefate sa Kedare. Itse ha ke le mono ntate moruti maine ka bona ho ngotswe Songs of Songs, ha ke no lebala. Kapa ke se fela sa di fela ke tsebe motho motle, wena moruti o tla tseba. Ba ngotse 4. Ho tloha mono ba be ba re chapter 11. Ha o kena o feta o tswa mono hobane tjhelete ya bona ina le sefate sena sa Kedare. Ho tloha mono ba ngotse Psalm 80. Di chapter ba ngotse tse pedi, 10 le 11. Le hao fihla mane moeding wa Maran o pakeng tsa Syria le Lebanone. Ba motho a motla o tsamaya o nkentse ke tsebe ke bone dintho. Ka ipotsa hore na hobaneng sefate sena ba se hlompha hakana. Mme wa ka o tshwana le sefate sa Kedare. Fate sena ebile ke sona se sebediswang ho etsa le di-organ, ho etsa le di-piano. Ha o etswa piano, ho etswa organ e tla phela nako e telele. Ba sebedisa sefate sena sa Kedare. O sinki mathe mona re ko fe sebaka mpo o kene ma. O phakise. Momamedi dumela o mametse le nnaneo la Makgulong A Matala ho kae mono mo leng teng hle. La o ka aparo tse tabuileng mosadi, la o ka ba manikiniki, o mosadi, o tla dula o le mosadi. O dutse o mametse Makgulong A Matala, Boitumelo Elisa Makubo. O re meokgo ke ena ya theoa ntate wa ka.
wena le buru Angelina wa ba kwena ke na le wena o seng hona o re la o ka ba bahila wa tsama mo le nthata empa ha o le mosadi a o le mosadi o lokela hore o tlo o tiye o eme o tiye ke a bona wena dena dumela ngwaneso le re ke kena wena Tefo Sankatana modimo ke sefate sa kedare ka jeno ke nkamme ke meha mona ke re motho wa mme o tshwana le fate sena sa kedare momamedi mohlakineng ke feta moo mohlakineng ke tsama moo ha ke tla bona mantswe yana ke ile ka tshowa Shubo fitileng ya ba ke batla buka ya ka ya leeto leno ha ke ne ke tshela Lebanon. Wena tsietseng kopane ke a leboha ke tsama le wena ka tsatsi lena la bomme ngwaneso wena mamonyane ke a leboha re tsama le wena tsatsing lena thabang kgetsi ke tsatsi la bomme lena mme mon le mong o tshwana le sefate sena tsa kedare mohlomong moruti maine wena princess voiswa dipudi ke na le wena motho wa mme ke raolla motho a nana re o qetile ka wena a nana o qetile ya seponeng o fihle o bososele o tlo bone gore pososelo e tlo kwala le meogo yeno ya hao o na le monna eo e leng researchera eo kileng ka bala ditaba tsa hae monnenwa ke Robert Epstein ha bua ka mme Robert Epstein ha bua ka mosadi wa ora mosadi wa nnete ha tshehi ka tsietsi ya basadi ba bang ora mosadi wa nnete ha bapale le ho tshehisa ka mathata a mosadi e mong ora mosadi wa nnete ha se mosadi ya dulang a seolla basadi ba bang ora se mosadi ya dulang a blame basadi ba bang o jwalo Robert Epstein hana etsa diphuputso ka 2010 Mamedi e motle e dumela hle potsoselo ya hao jwalo ka mosadi e kwala mahlomola le mathata ha ke bua ka potsoselo ya mosadi ka ba ka hopola Mother Teresa ya senga le siyo kwano le fatseng o kile a fumana tlotlo ya pososelo hona le tlotlo eo bana ba fanang ka yona ba mane Poland tlotlo yena ya pososelo ile ya qala ka selemo sa 1968 mo bana ba ileng ba ikopanya ha ba ikopanya ba re lokela hore re be le order tlotlo ba re be le tlotlo eo re tlang ho e fa bomme Mother Teresa o ile a ifumana tlotlo ena ya ho bososela hobane pososelo e tlisa khotso pososelo e tlisa lerato ke a leboa wena Manthane Tshwaela ha o dutse le nna Mary wa ha Kgothile lebohang Mohapi Palesa Rantsieng Clement Mantsitse Makamohelo Mapetla ke na le wena Nanki Hlomedi le wena o dutse le nna Mothusi Kwete wa Ntla Poskeketo Tseko
Mofokeng ke a leboha Phoka Nomsa Kgatebe Pungane Mthimkholo ke a leboha wena Masela Tabane ke a leboha letsatsing lena wena Gloria Mothaye Motsidisi Kgwathane Khotso Hey Mosadi, majwalo ka Kedara, sefate sa Kedare, se tshajwa le ke dikokonyana, sefate sa Kedare, ho thwa se bola bole fela se ntho e tsamang e ntse e bola ka fela mona, e ntse le sefate se nkgang, ho thwe monko wa sona o monate hampe, monko wa sona o monate haholo. O motho o nkinele matso metsi ntho tsena di tsama di ntshwara jwale pina e ba hodimo di tsama di bapala ka nna ke moya o leng teng ka mona moya ona wa ntayela man Moramaine Khotso seng hona hle Mofokeng wa ka hai Ntate Motau ho be maine hle monna hai Ntate Motau Kodilo lena ha ke tsebe wanena we tshwana ale lukisa the big B hey wila akakadula tele ashaba le hodimo mpe hallelujah hallelujah ke mametse fela eo masapo ana sisinye hankao mona mo re shebaneng le bomme hallelujah hallelujah lefatshe lohle re keteka lefatshe la bomme hallelujah Ntate Motau ine ka re nka emella ka mona wa emella ka nqane ehle eba re tloela kodilo lena le ke le sebetse pelong ya mme le ke le qoqa le ke le bua le Ntate Motau ntumelle le nna o fengona mona mo tshwereng ditaba tse matla Phoka mona mo so ile wa ba wa potela Ntate Motau wa kgodisa difate tse kgolo ntate wa sefate sa Kedare maine a sefate fela sena Ntate Motau ditsebi sa difate di supa hore mofuta ona wa sefate hallelujah a se mofuta o tshabang lefatshe hallelujah mare mofuta ona ha o tshwane motjhiso amen mofuta ona wa kena ka hara motjhiso ha o tshabe ondo mofuta ona ha o tshabe ondo Mofokeng temperature le ha e ka nyoloha mofuta ona ha o tshabe motjhiso hallelujah hlola ho le hobe Ntate Motau mofuta ona ha o tshabe motjhiso a shapule ka sale maqeba mofuta ona maine ha o tshabe motjhiso ai o controlo mata strateng ka dionnoro maine mofuta ona ha o tshabe motjhiso a sengele bana fela o sena ntho ba e jalo mofuta ona ha o tshabe motjhiso a bua hampe ke baisane ba ntse wa lona mofuta ona ha o tshabe motjhiso ha o tshabe motjhiso ba o entse hampe mosebetsing mofuta ona ha o tshabe motjhiso ha o tshabe motjhiso o bapetswe ka maikutlo a hae
mofuta ona ga tshware motšheso tate Motala thaka sa ke dane ba re ditsebi ba re mofuta ona ga o tshware letsatsi le ga le batama le ka la ba jwang Hallelujah. mme wa ka re shebile wena o seng hona mosadi wa modimo re shebile wena o mofuta o sa thabeng mosheso go na le ntho tse ngata tse o fetileng ho tsona o ile wa lla letsatsi le leng ke bua ntate Motala moseng hona o tenne ya reng nna bana baka ba nkile ka ba fumana ka operation Man. ke mo mme ore ke kgwadile tjena e ne mohlakene ke fumana e mong wa bana. Hallelujah. go ntsa eme mosadi ena wa modimo Ha tsabe motšheso. ga fare motšheso Hallelujah. le ga ba se ba mo hlobohile ba bang bana lefatshe le ba hlophile le ba nkile mosadi ena ga tsabe motšheso Ai. o tlhoane na jwang gola ena ngwana eno a entse diphoso sekgakgatha sa baphafetša lefu le nkga dinkonta ngwana gae o tlhabone mofuta ona ga o tshware motšheso a nke ngwaneno a mo kenye ka tlung a tswele ka ntle a re o kampagašwang Main. tate Motala o tsitsintse mane sa tshwanela o tsitsinye Ehle. o hatile mane sa tshwanela o hata Askisi ntate wa. mofuta ona Aya. ga o tshware motšheso Ai. ga bone mofuta ona na o jwang Hallelujah. sito e tsentswe diphoso Hallelujah. sito le ntate a ileng a wa morata mositetswe mofuta ona Ha o tsabe motšheso. ga o tshware motšheso Ai man. e ka re re ka etsa di-t-shirt o seng gona tse ngotswe mofuta ona Ha o tsabe motšheso. ga o tshware motšheso Ha o tsabe motšheso. tate Motala a kena ka gara ona mofuta ona o ema tate Motala go le gope dinako tse ding ga o kopana le ena o bona dikgapha di tswa magang a gae o seka ba wa nagana mohlomongwalla gobane le ditsietsi Amen. mosadi wa modimo ga a na le setofo tsa motlakase o na ntse a butswela paola kapo a ntse a roteletsa mollo fatshe Ai. mofuta o Ha o tsabe motšheso. ga o tshwabe motšheso a ke tsebe na o ka seng ona Mofuta ona ha o tsabe onto. empa mofuta ona Ai. ga o tshwabe motšheso Mofuta ona ha o tsabe kitchen goba kitchen ya tšhesa. tate Motala bane mofuta ona Main. ga o fuwe maemo a odimo mosebetsing Hallelujah. a ekeletse batho ba mo controlla o hana o tlwela pitso ya gae mofuta ona o hana o tsejwa o thuiketsa o beti Ai. o hana o bua hampe o tlo mofuta ona ga o tsebe letho Hallelujah. ba mofuta ona ga o tshware motšheso Amen. ka re ntate Motala ne re ka bula megala se wena ke utlwa dikgapha lenaneong la Makgulong le ga re keteka letsatsi la bone o na le mme ya ka kenana re ke fetile motšhesong oo o na le mme ya ka kena moseng ona ya ka reng ke fetile godima dipaola tseo o
be mme ya ka supa moseng hona. Hallelujah. Ya re nkile ka kena ka hara ntate Motaung ka hara Mallakane. Mofuta hona. Ha o tshabe motjheso. Ke ba ditsebisela ntate Motaung ke tloya le ntshweng. Ba buisela hore mofuta hona ha o tshabe letsatsi. Nta ba supa hore hape. Hey! O kgona ho emela metsi le mongobo. Hallelujah. Ka bone mofuta hona na o jwang. Sefate sa Kedare. Sefate sa Kedare. Ah. Mofuta hona o hlola o ile ntate Motaung. Yes. O ntso ya pele. Le rapua li. O se mo a tsoha etsa dijo. Ya hle. Ba a nene motsema mo ratile. Man, maine. O futa ona. A so hi khapa. Tate Motaung di tsibile. Sefate sena ha tsaba mongobo. Sekala ntate Motaung. Sai kwala ka kamoreng dikeledi tsa nna tsa tshologa. Era se petrome se kena phaputsing ya ho hlapelwa. Se itukisa. Ga tlotsa make-up wa. E le hore ha robala only. Mme re ho wena letsatsi le kgona lo fetseng la bomme. Amen. Happy Mother's Day. Ena sentho tse kgolo. O na le dintho tse dintle saludi hape hodimo. Hore lapa lena ha ke batle le hlahe hampe. Ai! Ke batle bana ba hlahe hampe. Na le mme ya ka hona dikoloto. Yes. Sengobane ya matlaho ba ka hara dikoloto. Hallelujah. Empa re ha ke batle lapa lena le hlahe hampe. Tate Motaung ditsebi hape di a supa hore mofuta ona wa sefate ha o tshwane letsatsi fela. Ya hle. Ha o tshwane mongobo fela. Empa mofuta ona o a hola. Wa hula. O ya hodimo ka maoto a ka bang 120. Hallelujah. O ya ho 180, 120 to 180 feet. Sate sena se a nyoloha. Se a phalama. Se kgona se kene ka hara meduane. Yes. Se a nyoloha. Se a phalama mme wa ka. Ha ke tsebe na o kae. Empa o seng ha ka jeno lenaneo la Makgulong le re ho wena. Yeah. E ba le letsatsi le kgono le fetseng. Amen. Ntate Motaung e re re nke leeto. Ke shebile nako mo e leng hona teng. Mofuta ona. Rutua. O tlo bona ha o tshware mollo. Ai! Ha o tshware motjheso. Amen. Ntate Motaung ha o mmona apere hantle. Hey! Ha o tsebe dintho tsa fetileng ho sona. Oh yeah. Ha o bona ntlo eo e le ntle e le jwalo. Oh yes. Ha o tsebe na e tshireleditswe ke dikgapa tse jwalo. Ha o bona bana ba le batjha ba le jwalo. Ha o tsebe na ba hlatsitswe jwalo. O futa ona. Ha o tshabe motjheso. Ha o tshabe motjheso. E ba ntate Motaung se re ya bukeng ya Exoda. Oh yeah. Momamedi ha re ya ho yona. Exoda. Ntate Motaung a ke re eme kgaolong ya bobedi. Ke re eme kgaolong ya bobedi. Momamedi ha re ya ho yona. Mosadi eo a emola ke yona ye. Ntate Motaung a re qale hona mona temaneng ya pele. Monna wa ntlo ya Levi. Monna wa ntlo ya Levi.
a nyala morwetsana wa leloko la Levi mosadi eo a emola a tswala morwa itse a bona obane ke ngwana e motle a mo pata ka kgwedi tse 3 ntate Motaung taelo e setswile eya taelo e setswile ntate Motaung ya hore ba batona ba baheberu ba tle ba bolauwe o tlhobone mmeno o tseba gondo mmeno a gore le ga Mosotho a re lentswe la morena le ahelwa lesaka a re kajeno lena morena o tla ntshwarela seng ka ngwana enwa ebile re a mo bona a le motlhe bitso la mosadi enwa ke Jokobeta mmeno a pata mose re ngwaneno a keke a tshwa ke le teng mmeno a pata mose go tswile taelo le molao yana e ne regulated e ne le legislation ga fetisa molao gore ba batona ba baheberu ba tle ba molauwe mmeno a riska mmeno a beha bophelo ba gae sephorong a re e seng ka ngwanaka oh yes tate Motaung ka jeno lena ge di kakapa ka jeno lena o kakapa tate Motaung go na le mme a ileng a godisa na le mme a ileng a sala a tshwere mogamodimo a gopotseng tate wa gago ga dula le wena o tlhokomela ga re hetla re sheba morago ke na le mme le gantate e le gore modimo sa ile a mo gopola halleluja go tsa setse le bokgakong ba gae oh yes ga ntsa re Jehova o ska ba wa ntahla le botsofading le ga maatla a sa ntlwela o tlhobone mofuta ona ntate Motaung wa kgona go emela ka tlong ka moo ntate Motaung mme Motaung ke mme o na le dintho tsa di tshwarang ka tlong ka mona mmamaine o na le dintho tsa di tshwarang o na le dimpa tsa di lwanang ntate Motaung ga o bona ke hlaga ke le motlha ke lešena o na le mme sa bonnete ba gore ke ska ka hlaga ke tlontlolega mmeno a pata mose ka dikgwedi tse 3 a ntsa mo beile tate Motaung lekgetlo la pele ke kopa lenanong la Makgulong ke a tseba re kenye fela gere ya rona e ya pele a ke re etse reverse lekgaolong ya pele gona bukeng ya Exoda kgaolong ya pele bukeng ya Exoda temanong ya 15 re ya verse 15 re khutletse morago he mo mamedi morena wa Egepeta a bolella babeleisi ba baheberu lebitso la emong e ne le Shifra la emong e le Pua are ha le belehisa basadi ba baheberu mme le bona gore ba se ba ya beleya e re ha ile ngwana e motona le mmolaye mme ga e kaba ke ngwana wa mosetsana yes ka pholo Shifra le Pua morena o buile le bona sefashanaga bona temana ya 17 e fetola dintho mofuta ona ga o tshabe motšhiso 17 ba e tsebua mantswe yana empa ba belehisi ba ne ba tshaba modimo mme ha ba ka ba etsa ka mo morena wa Egepeta a neng a ba laetse ka teng empa ba tlogela bashanyana gore ba phile ye banna ntate Motaung
Ka bona mofuta ona. Hey! Ba sa di kwetsitse. Ba sa bana ha ba sa. Yes! Ga ba le ntho phelang ho bona. E mongare ngwaneno ke a swa ke na le bana. Mofuta ona. O hauhela. Mme wa hlokomela. Mme wa tshireletsa. Date Motau shitsa le pua. Bahana ba re ke la ba bolaya. Yes! Bana re tloba nna monyetla wa ho phela. Amen! Ho na le mme ene re mohlang ene a boetse morao e le mogashane. E tshwara hanyane fela mo ntate Maine borakgwebo ba eme ka pela ka a skisi ntate hanyane fela mo mamedi re kopa tshwarelo re fetele mona ke mang ya itseng Ntate Motau a re phethelana neo lena moruti wa e re ke bo ya mafofane mono le go bona ah o re ha o fihla bo ya mafofane a re jwale Ntate Motau ema ho na le dintho tse ngata tse etsahalang hallelujah o fihlela taba yena ya Libanon hey le sefate sa Kedari di pepese Ntate Motau sefate sa Kedari hey se ne se sebediswa ho etsa matlo a marena hey ya se le tempele e ne etsuwa ka sefate sa Kedari Ntate Motau ke shebile nako mo ene le hona teng tumelle ke mpe ke pote ka mona buka ya bobedi ya Samuel hey hey kgaolo ke ya bohlano temana ke leshome le na le motso le mo ene le haua palaisi ya morena Dafita buka ya bobedi ya Samuel kgaolo ke ya bohlano hey temana ke leshome le na le motso le mo temana le yena Hirame morena wa Tiri a romela Dafita manqosa le difate tsa dikedare le dibetli tsa difate le dibetli tsa mabje tsa hahela Dafita Ntate Motau Kedari ile a haela Dafita Dafita ne se morena fela empa ke morena a ileng a tlotswa makgetlo a mararo moruti Maine le yena Hirame morena wa Tiri a romella Dafita manqosa le difate tsa dikedare motho motle fate sena sa kedare a se fatenyana fela ho wena mme tshwana le sefate sa kedare khona o emela motjhiso wa mathata lapeng motjhiso wa mathata mo tsamanteng strateng motjhiso wa o emela wa metswalle ya hao ye o sebang ka jeno ye o buang hampe ka jeno o emela motjhiso wo hobane o sefate sa kedare moramaine Ntate Motau ah Dafita le yena o ile haua ntlo ya hae yes ha ke supe hore ke qeta ho fumana mehala e tswang ka ntle ho South Africa ah batho Ntate Motau ha ke supe hore le France re mametse hona jwale ya hle lenaneo lena modimo o le hodisa ka tsela e kgethehile mofuta ona re emela motjheso Ntate Motau ha re kwala lenaneo la rona ke shebile nako mo e leng hona teng le ha o no haua palaisi ya Salomone mora wa Dafita o ile ha sebediswa difate tsa Kedari tsa latuwa tsa fihla tsa etswa bebele halalelang bukeng ya pele ya marena
kgaolong ya bosupa e bua mantswe ya matemaneng ya bobedi ntate Motaung e re nako e hahelwang Salomone ntlo e re aha ntlo ya moru wa Lebanon Bukaki ya pele ya Marena chapter 7 verse 2 e re aha ntlo ya moru wa Lebanon boholo ba yona e ne le ditswe tse legolo bophara e le ditswe tse 50 bophamo e le ditswe tse 30 e eme ka maphaphamo a mane a ditsia tsa Kedari aha ntlo ya moru wa Lebanon boholo ba yona e ne le ditswe tse legolo amen bophara e le ditswe tse 50 Ntate Motaung re e eme ka mathathamo a mane a ditsia dipilara tsa Kedari mme wa ka o sia o pilara ya Kedari amen mme wa ka modimo ha o swana no fatshe letsatsing lena la bomme Ntate Motaung ba la bomme pesaleme ya bona pesaleme ya 92 ndate wa ka temana ya 10 le metso e mmedi Psalma 92 verse 12 Ntate Motaung ba se yona ke tla ba balla yona hona jwale ba lokileng ba mela jwalo ka sefate sa Palema ba hola jwalo ka Kedari ya Lebanon Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ka bomme ba o re fileng bona ke Kedari modimo wa ka ba semaka dikedare ba na le matla modimo wa ka ba emela dintho kaofela ba thuse modimo wa ka gore tumelo ya bona e se ka ba ya sisinya re ba rate re ba hlokomele ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ke a leboa moruti Maine mme lapeng mono modimo ke eo ntate Motaung a re se modimo sebaka etse mosebetsi sentse ke re letsatsi le hlela bomme ho bomme bohle tshebeletsong ya letsedi le bomme bohle Afrika Borwa ho mme wa rona ya re sharing station mme Motaung happy Mother's Day mme re a leboha Mommamedi ke mo re fellang teng letsatsing le